이렇게 많아? 맛있어? 면이 맛있어? 식감이? 아니 원래 너무 순식간이다. 아, 초콜릿이다 같아. 질감이 진짜 잘해놨다. 옆에를 긁었어. 뜯어 같이. 맛있게 시켜놨다. I'm so sorry. I can't like. Oh, don't be sorry. Sure. Together if you want. Like, oh, don't be sorry. Like, this is a bit taller. Allora, sparkling wine from Piemonte, north west part of Italy. Left, fresh goat meat cheese cured with ash of natural color. The second is a semi-aged goat meat cheese from Switzerland. This is goat meat cheese, very strong. 두 번째 거 맛있다. 여기 스트로이가 있잖아요. It's called Nerello Mascalese. It's a mineral, dry, a bit stony and smoky, and herbal at the nose. The taste of the wine makes you... Thank you, you're welcome. Raw beef with milk of almonds. Okay. The next is Barbera d'Alta 2018 of Scazzello, Piemonte, same region. 크리스피한 식감이 있다고 했거든. 잘 어울려 진짜. We are in the southeast part of the region. The nose is fruity, like jam of strawberry, cherry. There is a green part that recalls 가운데. 망했다. 아니야, 치킨이 약간 조사했다. 참 심하냐? 냄새 좋아 근데.
진짜 닭고기를 삼겹살 맛이네. 잘 어울린다. 진짜. Shoulder and neck part of the animal, and this is the raw ham, so from the shank. The cheeses are giallina, cow milk cheese. 왜? 너무 맛있어? 해삼 진짜 맛있어. 저기 또 폭탄 맞았다. We finish with Moscato d'Asti, Piemonte. Asti is the wine region, Moscato is the grape. It's an aromatic, very rich, very intense. There are flowers like elderflower, honeysuckle, and peach. Yes, very strong. The taste is sweeter. And red fruit on the top. Enjoy. 리코타랑 크랜블 바닐라. 티라미수 진짜 맛있어. 언니 얘 먹고 먹어도 진짜 장난 아니다. 국밥 소리 났어. 국밥 소리. 거의 밥 부끄러진다. 여기 새 그대로 본다. 와 맛있겠다 그죠? 나는 거잖아. 먹어. 안 왔으면 어쩔 뻔. 치즈 맛. 별미 맛. 맛있다, 진짜. 여기 한번 마셔. 저도 한 입 먹어요. 커피도 나눠. 얼음 닦을까? 프라페는 뭘? 프라페는 차가운 거겠지.
그래.